Hello guys, welcome back to my new channel. Etu aji Tusipu nodi ase, Tusipu nodi opor, Raima area te sobse bosti dangor toh hoile ami khan bosti Tusipu ase. Aro etia ami jun yate prayer center ekta khuli na ase. Etu jaga kinaka ase, nohole bi khuli na kiman sal hoise, in charge kun ase, etu khan olop sabo. Aro jaga kinaka ase, sob khan bi dikhai dibi etu pra. Kun bi viewers khan aro subscriber khan kun bi na bolai na last tak sai dile apni khan bishi thanks hobo koina etu bi koi ase. Etia ami khan nikilo sabo. Apni khan fasting lagi ase, prarthana kuribole mon jai koile tu ahina yate bi lobo pare. Yate bi bhal jaga ekta ase, sundor jaga ekta ase. Etu karne yate ahi kena ekdam silent place ekta ase. Etu karne ahi kena fasting prayer hoile bi cholabo pare koina sob khan ke bi koi dia ase. Ami jun jaga khan olop sai lobo. Etu ase, Matthew chapter 21 verse 22 likhi na ase. Ami khan la kotha te ase, ami na bori le bi camera man ne olop tai olop sai dibo. Matthew chapter 21 verse 21, etu ami khan laga motto ekta ase. Aro etia ami khan church bitor te kinaka ase, church bitor te bi olop sabo, tai bi ahibo, ami khan olop sabo. Yate church tu khule na, etu ase church tu. Etu tu kobo gole chair khan bi eni manu khan tu bishi ahibo pare, nohole bi seating arrangement khan tu bhal para arrange kurise. Hoile bi jaga khan bi sabi bishi dangor bhal jaga ekta ase. Etu karne eni apni khan fasting nohole bi prarthana kuribole mon jai koile tu yate bi ahina lobo pare. Aru yate sabi jaga khan bi sob morom para ekdam bright ase, jaga bi hoile bi bhal ase, comfort ase. Etu karne eko doubt nakuri na, eko hesitate nakuri na, jodi apni khan Isor ke bisaribole mon ase, nohole bi fasting prayer cholabole mon ase koile tu yate ahina ami khan Tusipu nodi prayer house tu etu opor ekta ase, rasta osor te ase. Etu karne ahina fasting prayer hoile bi cholabo pare koina sob khan ke bi koi ase. Nohole ami khan jaga bahar te olop sai sabo de. Etia ami khan bahar jabo. Ya. Ate aji tu Tusipu nodi kinaka ase, bosti kinaka ase, sob ki dikhai dibo ase. Etu karne kun bi na bolabo, sob first to last tak sabo de viewers khan aro subscribers khan. Sabi, etu khan tu hoile, etu yate kiba likhi na ase, yate notice board ase. Tusipu nodi lojo ki ja ase, moi khan la kotha ase. Mane etu Tusipu nodi prayer, prarthana kura laga home ase, etu likhi na ase, etu yate ki ki likhi na ase, etu sob 2013 ke Tusipu nodi lojo council thuna. Tate ami khan etu jaga tu khulise 2013 te, enaka hoina etia tu smoothly bhal para ja. Etu ki bona ase ho? Oh baba, etu ki bona ase? Tukri. Oh hoi. Tukri, tukri. Bikabole na ghor cholabole? Bikabo. Oh hoi. Etu ekta te kiman bika ase? 150. 150 din hola. Komti hobo. Etu chutu na dangor banabo? Dangor banabo. Oh, dangor tu na. Hoile etu chutu la tu, etu ki ase? Etu nimok daba. Oh hoi. Etu wala tu bikri nakuribo na? Nakuribo. Oh, aru etu banabole kiman din lage? Adha ghanta tu banchi jabo. Adha ghanta tu ekta hoi jabo. Oh, etu hoile bishi bhal ase to. Etu hajira tu eman biya nohoi to, bhal ase to. Ek din te kiman banabo pare? Atta nota paribo. Atta nota paribo? Oh, wah, wah. Etu tu hoile bishi bhal ase. Hajira tu hoile bishi bhal ase. Thik ase, encourage kuribo lage, bhal ase. Etu panchayat ase, ground ase, etu khan tu ground ase. Kunba football kheli ase, basketball bi, kali sports kheli ase, church manu khan. Kali aro portion tu hoile, 2 days tu hoile, yate games khan ki ki thakibo. Etu khan olop sabo, yate bosti sob nadikhi hoile bi eni bishi bhag tu hoile, etia sunlight direction hobo karne eman tu dikhibo napare hoile bi, kobo gole eni dikhi ase. Bosti ase, tower ase, etu tu hoile BSNL church ase. Church bi banabole plan di ase. Church bi ki ki khan eni etia ki ki development chutu mutu tu hoile eni jaldi ja dikhi ase, phat phat kuri ase. Etu ase, aro yate etu bi ajikali renewal kurina ase. Etu bishi biya thakishe hoile bi banai kena etia tu hoile maintenance tu hoile bhal para kuri dishe, aro etu hoile 50 years golden jubilee. Etu Tuophema and Tusubinu friendship treaty ase, stone ase, etu bi ase, bhal jaka banai dishe. Etu ami khan Jummo area koi, etu Catholic Church bi ase. Aru yate ami khan, ami la sadi duijon toh hoile furniture ki ki bana ase. Etu bi tai jun design ki ki banai hisab te toh hoile eman tu kun, eman tu na banai ho. Yate design khan ki ki nohoile bi finishing khan toh bishi bhal para bana ase. Kiman din bana ase etu toh najane hoile bi tai jun mon dia na. Etu ami khan Raima Dusubinu Jumo. Jumo, ami khan Jumo koi, Jumo la area te. Jumo Kulini. Jumo Kulini ase, tai la nam toh Kusha ase. Aru etu bi, etu toh hoile Ashu Tep ase. Tai jun toh hoile ekdum mon di kena design ki ki khan bana ase, sabi apni khan bi eman sundor ase. Etu apni jun banai ase koile kiman para bikabo? Ene kiba hoile hajar hisab jaise hoile 7000 nishina hobo. 7000. Oh, etu bi kobo koile toh apni jun loss hobo toh. Etu bi loss ase. Hoi, loss ase toh. Aru etu kas tu Nagamese tu le najano, etu ami khan la kotha tu ki koi na etu toh? Ami khan la kotha toh athapipo koi da, athapipo. Athapipo na? Etu hoile season laga ase etu bi? Thousand la season la ase kas tu. Acha, etu duijon toh century la na. Enaka hobo de. Etu duijon toh koti para anishe? Gari para na ini hat para? Gari para anishe. Oh, hoi. Dada, moi bole ekta hire loi na ase. Ekta hire loise? Etu nishina panchta bana ase. Panchta bana ase? Aru kunba phika dise na phika nai? Phika nai, aji finishing kura ase toh. Aji finishing kura ase na? Oh, ho, ho, bhal ase toh, enaka mon di kena nijor Isor para talent dia enaka utilize kura toh bishi bhal ase. Oh, acha, acha. Bishi, apni jun ke bi hard work ase, hoile bi sai hisab te toh hoile bishi sundor ase. Sob bi khushi pabo, kiman viewer ase, subscriber ase, sob bi apni khan lobo koile toh ami ki ki comments kuri dibi, ami ena jaga bi dikhai dibo. Etu toh Jumo Kulini koi. Mane ene jodi apni khan mon, lobole mon ase koile toh koi dile toh ene jaga toh ami koi dibo. Present ase. Class kiman te puri ase? Class A. Ki school te puri ase? LP na TBS puri ase? TBS te puri ase. Oh, bishi bhal ase. Aro duijon toh class kiman te puri ase? Class 4 te. Aro apni la nam kun ase? Nene. Class kiman te puri ase? 3. Oh, very good. Aro apni la nam kun asile? Oh, aro apni class kiman te puri ase? Class 3 te? Bishi bhal ase. Apni class 4 te na? Oh, bishi bhal ase. Bhal para school puribi mon de na na. Bhal para puru de. Thik ase. Etu ghor laga owner malik tu hoile Fukia Watch ase. Etia tu maiki tu sobji paka ase. Aro mota tu hoile aji tai jun bi kauri kati na. Ekdum gurum gurum tai jun. Ekdum gurum gurum then bi paka ase. Aro then ekta tu upor te ase. Etu karne etu apni jun aji muksu katise kwa? Aji katise to muksu. Oh, kiman kg nishina ulaise? 36 ulaise kwa. Oh, etu tu kiman mohina parise? 8 mohina. 8 mohina. Oh, etu kobo koile bishi bhal ase. Aro apni tu, apni la nam kun asile? Fukia ase kwa, Fukia Watch. Oh, hoi. Apni ki kam kore? Moi eku kam nakore. Apni mistri kam kora nohoi boila? Wa, mistri kam tu ni kore, choto moto tu kore. Oh, aro etia tu kheti tu kina, kheti pani tu bhal? Kheti tu olop tu bhal ase. Oh, hoi. Dhan khan tu ulai thakibo to? Oh, sob ulaise to moi la kheti tu. Oh, hoi. Aro apni bacha kiman jon ase? Oh, bacha tu tinta ase. Oh, mota kiman, mota, maiki kiman? Tinta maiki ase. Tinta maiki ase. Eko nohoi, chinta nakoribi. Bishi, Isor para bishi nai de. Eko nohoi, eko nohoi, mon chinta nai. Isor aro bi time tu bishi ase. Apni tu bura hua nai, etia bi bishi chokra nishina ase sabi. Thik thak ase. Nokobi na. Etu para eko halsi nakoribi, biya napabi. Isore ki banabo tai la hat te ase. Aro kali, aji kali program kuti kuti jabole eko nai? Etia tu program je eko nai. Oh, hoi. Aro etu ami khan bosti te aji kali sports khelibole ase koa tu ketia ase? Bosti church manu khan. Oh, kali ase, eno koa nishina. Kali aro portion ase koise na? Oh, enaka bi hunise. Etu to baba khan na, youth khan na, kun ki la department khan organize kuri ase? Youth khan ase, oh, youth khan ase. Youth khan, youth khan. To apni bi youth ase jane, khelibo ko nai ta? Khelibo to kile na khelibo. Hoi to, games ase na? Poila para eni enaka khela mon ase. Khilari mon ase, nam hoile bi na. Hoi. Thik ase, thik ase. Bishi khushi paise de, ena duijon ke log pai na. Acha, acha. Thank you de. Okay, bye. Bye, bye, bye.